Sraith Pictiúr 13. Bua sa Seó Tallainne. Mí Eanáir a bhí ann. Bhí grúpa buachaillí ar scoil nuair a chonaic siad póstaer ar an mballa. D'fhógraigh sé go mbeadh seó tallainne ar siúl i Halla an Phobail i gceann cúpla mí. Duais €1,000 a bhí á thairiscint don bhuaiteoir. Cheap na buachaillí go raibh sé seo spéisiúil, go háirithe an duais. Daoine ceolmhara ab ea iad, dá bhrí sin, bheartaigh siad triail a bhaint as. Thosaigh siad ag cleachtadh i mí Feabhra. Bhíodh siad ag cleachtadh gach lá tar éis scoile. Shocraigh siad ar An Criú Craiceáilte mar ainm ar an ghrúpa. Sheinn Mark na drumaí. Giotáraí ab ea Seán. Bhí cumas iontach ag Liam ar an bhfidil agus ba é Luke amhránaí an ghrúpa. Cúpla lá roimh an seó, d'iarr siad ar an múinteoir ceoil teacht chun éisteacht leo. Cheap sé go raibh a lán oibre déanta acu. Dúirt sé go raibh feabhas mór tagtha orthu. Thug sé comhairle dóibh chun barr feabhais a chur orthu féin. Cúpla lá ina dhiaidh sin, bhí an seó tallainne ar siúl. Bhí scuaine fada ag doras an halla oíche an seó. Bhailigh slua mór isteach i Halla an Phobail. B'iomaí ceoltóir iontach a ghlac páirt sa chomórtas. Ba iad an Criú Craiceáilte an grúpa deireanach ar an stáitse. Chuir fear an tí i láthair iad. Cuireadh fáilte Uí Cheallaigh rompu. Sheinn siad a gcuid amhrán agus bhí an grúpa an-sásta leo féin. Ag deireadh na hoíche tháinig fear a' tí amach ar an stáitse. Mhol sé gach duine as caighdeán a gcuid ceoil. Bhí gach duine ar bís nuair a d'fhógair sé ainm na mbuaiteoirí. Níor chreid na buachaillí a gcluasa nuair a chuala siad ainm an ghrúpa á ghlaoch amach. Bronnadh seic €1,000 orthu. Bhí meangadh mór gáire ar gach aon duine acu. Chuaigh na buachaillí go dtí an siopa áitiúil ceoil. An Fonn Mall an t-ainm a bhí air. Rinne an freastalaí comhghairdeas leo. D'inis sé dóibh go raibh sladmhargadh ar siúl an lá sin. Dúirt sé go raibh rudaí ar fáil ar leathphraghas. Bheartaigh duine des na buachaillí a chuid airgid a shábháil sa bhanc.